Diolch yn fawr am cyfle i gyflwyno heddiw. Diolch yn fawr am trefnu'r gynhadledd ac am gwahoddiad. Mae'n flin da fi gadw chi rag cinio, felly byddai'n trio bod yn gyflym ond fideo a rithro. Felly, dwi'n mynd i sôn am wyl y glaniad, a dwi'n mynd i esbonio ti bach mwy ynglyn â'r wyl, ond da ni'n dathlu, mae Tywod yn dathlu diwrnod y glanio y Mimosa wrth gwrs, ar yr wythfed ar hugain o Orffennaf. Oedd yna rhywun yn y gynulleidfa yn gofyn ynglyn â'r teitl, felly yr wy. Mae hynny'n dod o gan R.J. Berwyn eto. Oedd y gan yn boblogaidd iawn hyd at rhyw falle 20 mlynedd yn ôl, dwi'n credu. Oedd yn cael ei gyhoeddi yn y drafod ar gyfer yr achlesur yn flynyddol, ond ers rhyw amser mae bobl wedi stopio sôn am y gan, felly falle bydd yn gyfle da eleni am adgyfodi'r gan yma. Mae'r gan ei hun yn ddiddorol iawn, ond does dim digon o amser i sôn am y gan heddiw. Felly, cyn i mi ddechrau go iawn, mae rhaid i mi diolch wedi arwyddo bapur yn dweud byddai'n diolch yn gyhoeddus i Grant Coffa, Gronfa Coffa Thomas Ellis Brys o Cymru ac hefyd Artiwyd Tori Gofroen Tialder Tywod Rawston am fy nghaniatau i edrych ar y drafod a papurau eraill yno. Felly, dwi wedi bod yn gweithio ar brosiect Gwyl y Glaniad ers amser. Gwyl y Glaniad yw, wrth gwrs, dathliad y glaniad, ond mae'n bwysig iawn achos Gwyl Gymreig gyfan gwbl Batagoniad yw hi. Felly yn wahanol i dydd Gwyl Dewi a gwyliau eraill. O'n i'n meddwl bydd hynny'n yn bwysig iawn i egluro. Felly, mae'n dechrau yn gynnar, mae'n sylw bydd yn sôn am 1866 fel y dathliad gyntaf. Dwi ddim yn siŵr achos bod Elfi ddim yn sôn am y flwyddyn honno yn ei lyfr, felly dwi'n amheus iawn o'r dyddiad yna. Ond yn sicr, mae'n dathliad yn 1867 ac ers hynny mae wedi parhau yn ddidor. Felly ar wahân i'r eisteddfod fel arall. Mae wedi cael ei dathlu mewn gwahanol ffyrdd yn y gwahanol ardaloedd. Does gen i ddim digon o amser i fanelu ynglyn â'r dathliadau lleol, ond byddai'n sôn am y dathliadau yn gyffredinol a tueddiadau dathliadau. Felly, ym 1890, gawn ni'r dathliad swyddogol gyntaf, pan mae'r y rhai oedd yn goroesi o Findau'r Mimosa yn cael ei gludo i Rawson ac a pawb yn talu teyrnged iddyn nhw. Wedyn, dwi'n mynd i neidio tipyn bach, ym 1920, da ni'n cael y dathliad cyntaf ym Buenos Aires, nad ydy'r dathliad yn 1921 ddim yn swyddogol. Felly, y dathliad swyddogol gyntaf yn Buenos Aires yw 1928. Wedyn yn y 40au, mae gyda ni'r dathliad swyddogol gyntaf yn Porthmadryn. Ac o ystyried mae y dathliad hwnnw yw prif dathliad Gwyl y Glaniad erbyn hyn. Mae hynny'n eitha hwyr yn y dydd. Wedyn, gyda dyfodiad Talaith Tywod, swyddogol Talaith Tywod ym 1958, mae'r 8 o Orffennaf yn cael i wneud yn wyl banc yn y dalaeth, felly mae'n dod yn fwy swyddogol fel gwyl. A mae'n dod yn wyl swyddogol nid i'r Cymru, ond i'r dalaeth yn gyffredinol. Wedyn mae gyda ni 1965 ar dathliadau hollbwysig ar gyfer y canmlwyddiant, ac wedyn yn y flwyddyn 2000 mae Porthmadryn yn dechrau'r ailgread yma o'r glanio, sydd wedi mynd o'n ers i nerth ers hynny, a dwi'n mynd i sôn dipyn bach mwy am y dathliad hwnnw maes o law.
Felly, yn fras iawn, dwi'n mynd i sôn am gasgliadau'r prosiect a dwi'n mynd i ganolbwyntio ar 3 phwynt. Felly, yn gyntaf, y cysyniad o Gymreigtod yn trwbod. Mae Walter wedi cyffwrdd ar pwnc yn gynharach heddiw, lle mae'n mynd i ategu hynny mewn ffordd. Felly, yn ail, dehongliad o rôl y Cymru yn trwbod. Felly, o ran cymharu sut mae'r dalaeth yn ymwneud â'r Cymru, sut mae'r wlad yn ymwneud â'r Cymru. Ac wedyn yn drydydd, cyd-bresenoldeb y Cymru a'r bobloedd frodorol. Felly, cyffwrdd a papur elfi hefyd. Felly, nawn ni ddechrau gyda'r pwynt gyntaf, felly cysyniad o Gymreigtod yn trwbod. A hynny yw, beth yw Cymreigtod ar hyd yr hanes, ar hyd hanes Gwyl y Glaniad? Beth yw Gymreigtod i'r genhedlaethau newydd, a beth yw Gymreigtod i'r hen do? Felly, o edrych ar yr adroddiadau yn y drafod eto, felly ar y dechrau, mae'n hwyl Gymreig a Chymraeg, go iawn. Ond wedyn, ar droad y ganrif, mae'n Gymreig a Chymraeg, ond mae yna elfen o'r ariannu yn dod mewn. Felly, mewn rhai o'r dathliadau yn arbennig, maen nhw'n dechrau canu'r anthem genedlaethol ar ddechrau'r hwyl, oedd ddim yn digwydd o'r blaen. Wedyn, yn yr ugeinia, mae'n dal yn Gymreig a Chymraeg, ond mae mwy o Sbaeneg yn dod mewn. Mae rhai pobl yn cwyno ynglyn â hynny, ond mae rhai eraill yn cyfiawnhau hynny gan ddweud mae gwyl ar gyfer pawb oedd Gwyl y Glaniad, a hynny felly at dant y pobl ifanc hefyd, oedd efallai ddim mor rigl yn y Gymraeg, a hefyd y lladinwyr, y bobl oedd yn dod o'r genhedloedd eraill, i ddathlu'r wyl. Felly mae yna ryw leisiau yn mynygu pryder ynglyn â peryg fydd yr epig yn fynd yn anghof yn cyfnod hwnnw. A wedyn mae yna cwynion hefyd, felly yr enghraifft yn 1923 mae yna rai yn cwyno bod y bobl yn mynychu'r dathliadau er mwyn llenwi eu bolau nhw a jyst dathliad yn bwyd yn bennaf oedd e. Felly beth da ni'n dathlu? Y tifyddiaeth yr arloeswyr neu jyst llenwi bolau? Sydd ddim yn rhan o'r trafodaethau cyfoes, ond mae pobl yn digon hapus i fynd i'r dathliadau a llenwi eu bolau. Ond dyna ni. Felly, da ni'n mynd ymlaen, a wedyn yn y 40au mae bethau diddorol iawn yn digwydd. Felly, mae'n dal yn wyl Gymreig, dim cymaint yn Gymraeg, ond wedyn mae llawer mwy o Sbaeneg ac mae'r ariannu bethau'n meddiannu'r wyl mewn ffordd. A hefyd mae yna leisiau yn gwyno bod yr wyl naw nid yn unig yn ddi-Gymraeg, ond yn ddi-Gymreig bron a bod. Felly, mae yna gwynion bod y wladwriaeth yn meddiannu'r dathliad. Felly, ond yn 1958, mae'r wladwriaeth yn meddiannu'r dathliad yn swyddogol, a mae'n dod yn wyl archentaidd gyda Sbaeneg, a mae yna elfennau Cymreig. Ond mae'r Gymraeg yn eitha cudd yn y dathliadau, achos bod cyn lleied o bobl yn gallu deall yr iaith i ddechrau. Ond hefyd achos presenoldeb y dalaeth, presenoldeb swyddogol y dalaeth. A wedyn, ers 1965, felly ganmlwyddiant, mae yna fwy o Gymraeg ar adeg yn dechrau codi, ond mae'r iaith ar eithrail o hyd, felly does yna ddim llawer o Gymraeg yn gallu cael ei ddefnyddio. Ac wedyn, erbyn yr 20th ganrif ar 20, felly mae'n wyl archentaidd yn sicr, llawer o Sbaeneg yn sicr, mae'n wyl Gymreig, ond mae mwy o Gymraeg yn rhan o'r wyl. Felly mae wedi newid yn sylweddol. O ran yr ail pwynt, felly ddehongliad rôl y Cymru yn trwbod. Mae'r ddehongliadau gwleidyddol yn amrywio, felly ar hyd y degawdau. Felly ar y dechrau, gan fod y wladwriaeth yn ystyried bod y wladfa yn sefydliad dan nawdd y wladwriaeth, wedyn mae yr arloeswyr yn cynrychioli y wlad Patagonia bell yn yr anialwch barfaraidd ac yn y blaen.
Felly, mae yna elfennau o amheuaeth, felly tuag at y Cymru, achos bod rhai bobl yn meddwl bod y Gymru yn rhy agos at Brydain, felly ag oedd Brydain yn gelyn. Felly mae yna angheuaeth, felly mae bobl yn swyddogol yn fwy wyliadwrus. Ond wedyn, erbyn diwedd y ganrif, mae'r wladwriaeth yn dechrau agosau at ffigwr y sefydlwyr yn uchelgar. Ond wedyn, maen nhw'n dechrau canmol yr arloeswyr am ddau bwynt yn bennaf. Felly, yn gyntaf, gwarchod Patagonia ddwyreiniol rhag feddiannaeth gan Chile, sydd yn wastad yn bwynt da yn cyd-destun Patagonia, ond hefyd am ddod â gwareiddiad i Patagonia. Achos bod Patagonia yn anialwch, anwar ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly meddylfryd Sarmiento barfariaeth yn erbyn gwareiddiad. Felly, erbyn 1958, mae Chubut yn mabwysiadu ei wladfa yn swyddogol fel cynsail i'r dalaith newydd. Felly, mae dwy ddisgwrs yn codi ar yr un pryd yn yr 20fed ganrif. Felly, yn gyntaf, felly, ar un llaw, mae'r Cymru yn parhau i gynrychioli gwareiddiad yn wyneb y barbariaeth oedd yn Patagonia o ran y brodorion ac yn y blaen. Felly, disgwrs swyddogol dechrau'r 20fed ganrif. Ond, ar yr un pryd, mae dipyn o sylw yn mynd at y berthynas gyfeillgar rhwng y Cymru a'r Dewelche, sydd yn disgwrs sy'n deillio o'r gymuned ers yn gynnar iawn, ond yn ennill tir yn ystod yr 20fed ganrif yn yr ail rhan yn bennaf. Felly, mae yna enghraifft digon glir o'r dwy ddisgwrs yn gweithio ar yr un pryd sy'n dod maes o law yng Nghof Golofn y Gymraes yn Portmadryn, felly dathliadau 1965. Felly, erbyn dechrau'r 90au, mae'r Cymru yn cael ei ganmol, felly oherwydd gwarchod Patagonia ddwyreiniol rhag feddiannaeth gan Chile, felly mae hynny yn parhau, ond mae'r rhethreg gwareiddiad yn prysur diflannu. Felly, a beth sy'n codi yn ei lle? Disgwrs y gyfeillgarwch. Felly, yn ennill mwy o dir. Ac wedyn, mae rhywbeth yn digwydd yn 1994 yn yr Ariannin. Felly, mae'r gyfansoddiad yn cael ei ddiwygio, ac mae yna newidiadau mawr, ond felly, ymhlith y newidiadau yma, mae yna cydnabyddiaeth o cynfodolaeth brodorion i ddyfodiad y wlad. A mae hynny yn rhoi i'r bobloedd frodorol hawliau ddiwylliannol a thiriogaethol. Felly, ers 1994, mae'r disgwrs yma wedi ymledu mewn ffordd. Felly, beth sy'n digwydd gyda'r Ariannin? Mae'r Ariannin yn dechrau deffro i'r newidiadau yma ers 1994, ond beth sy'n digwydd gyda Chubut? Mae Chubut yn codi fel enghraifft o gydfoddolaeth heddychol i weddill yr Ariannin, oherwydd y gyfeillgarwch yna. Felly, yr enghraifft yn 2010, mae rhaglaw y dalaith yn dweud bod hunaniaeth Chubut yn deillio o gyfuniad y Dewelche a'r Cymru. Felly, mae'r Cymru yn swyddogol nawr, yn bwysig yn swyddogol nawr ar safon y dalaith, ond yr enghraifft eleni, mae llysgennad yr Ariannin yn Llundain yn hoff iawn o osod y Gymdeithas Gymreig yn Chubut fel rhyw fath o dembled i sefyllfa bosib trigolion y Malvinas pe bai'r ynysoedd yn perthyn i'r Ariannin. Felly, mae bob e-bost gan llysgenhadaeth yn Llundain yn cynnwys nawr y logo yna, logo o Chubut, yn dweud en el año del 150 aniversario de la Comunidad Galesa. Nid yn unig yr e-bist sydd yn ymwneud â pethau Cymreig, ond bob e-bost sy'n dod allan i'r gymuned archentaidd ym Mhrydain i gyd. A hefyd oedd na ryw neges, oedd na ryw e-bost wedi cyrraedd ar yr ail o Orffennaf yn dweud, yn cyflwyno'r
yr arddangosfa lluniau sydd yn nawr ar agor yn Llundain. A maen nhw'n dweud, today there are 50,000 people of Welsh descent living in Argentina, in Patagonia and in other parts of the country. They have managed to preserve their way of life, their customs, their language and their cultural identity. This is an experience unique to Argentina. Everywhere else the Welsh settled, they were absorbed into the dominant culture. Argentina, by contrast, was a fertile land of opportunity, respectful towards all immigrants who came to build our nation. The Welsh settlers in Argentina are an excellent example of the consideration, friendship and opportunities that our country offers people of British descent. Felly dyna'r disgwrs genedlaethol nawr ar safon genedlaethol sydd yn ddiddorol iawn. Felly mae hwyl y glaniad wedi mynd o fod yn wyl y Cymru, y gymuned fach, i fod yn wyl y dalaeth, a nawr yn wyl swyddogol mewn ffordd yr ariannu. A mae'r pwysigrwydd genedlaethol yma yn tefu bob wythnos bron a fod. Felly dwi'n ffeindio bod hynny yn ddiddorol iawn. Felly, i symud ymlaen yn gyflym at trydydd pwynt, felly Cyd Presenoldeb y Cymru ar y bobloedd brodorol. Felly, yn y ddatlian yn 1867, felly sydd dwi'n yma yn yr un gyntaf, gyda llaw mae hyn yn dod o gyfrol Elfi, yr Hyddaeth wrth gwrs. Felly, ym 1867, y ffordd o ddathliwr yr hyn mae'r Cymru hyn yn ei alw yn Gymau Olympaidd Cenedlaethol cyntaf y Cymru. A beth sy'n digwydd? Rhaglen lawn o gambau y chwaraeon ar gyfer dynion a merched fydden llenwi'r diwrnod cyfan, yn cynnwys rasio ar draed ac ar geffylau, saethu a hela ar folas ar lasso, a gwahoddir aelodau llwyth galad tua 30 o ddynion i ymuno yn y chwarae ac yn y wledd, lle mae'r elfen wledda hefyd yn bresennol o'r dechrau cyntaf. Beth oedd y wledd? Reis a siwgr wedi goginio. Ond dyna ni. Felly, 1862, ac wedyn, ar hyd y degawda, ceir y presenoldeb yma, ar wahanol siapiau mewn ffordd. Felly, di o ddim yn amlwg iawn tra bod disgwrs gwareiddiad ar ei hanter, felly yn hanner cyntaf yr 20fed canrif. Ond yr enghraifft, beth sy'n digwydd ar gyfer y Cymryddiant, felly 1965. Felly mae'r dathliadau yn holl bwysig, felly mae arlywydd yr ariannu'n a llysgynnad Prydain ym Buenos Aires yn dod yr holl ffordd i Porthmadryn. Ac felly maen nhw'n agor monumental ag alesa gofgolofn i'r Gymraes yn swyddogol gan celfyddyd pwysig iawn yn yr ariannu'n, ond maen nhw'n rhoi'r felly seiliau gofgolofn arall gyn hynny, a dwi'n mynd i troi at y groniglau lle gan yr un celfyddyd. Felly, yn gyntaf, maen nhw'n mynd i begwn Porthmadryn, ac wedyn mae'r cronigl yn dweud, gosodwyd carreg sylfaen y gofgolofn i'r Tewelte, sydd i gael ei hadeiladu yn y fan honno, sy'n gwblhau y darlun o'r wlad oedd honni yma gan mlynedd yn ôl. Yr oedd yn bresennol yn y seremoni drawiadol hon 2 ar 15 roedd o beneithiad brodorol a ddaethau o'r fewn wlad yn arbennig i roddi ei presenoldeb ar yr achlysur. Diangen ydi dweud iddynt fod yn destun selw a derbyn llawer o gyfarchion o dir awdurdodau a'r gyhoedd. 1965. Wedyn, maen nhw'n mynd i ganol y dre ym Porthmadryn a dadochyddiad wedyn y gofgolofn. Ac arni ddelw bres o ferch yn dyfod o'r môr fel Branwen gynt i ddwy'n gwareiddiad i'r wlad fawr yn y de. Ac i lwyddo yn yr anturiaeth yma drwy Aberth, dioddefaint a llafur. Ar bob ochr i'r gofadail geir ffrisiau hefyd o bres, un ohonynt yn portreadu y glanio, a llall yn portreadu y gydgyfarfyddiad rhwng y Cymru a'r Indiaid. Gwelid bod y cyflwynydd Syniad Barloti wedi astudio'n fanwl holl fanylion yr hanes
a thrwy hynny wedi llwyddo i gadw i'r oesoedd a ddaw, symbol o'r Cymru a'i harwriaeth. Felly, mae'r gofgolofn yna yn bwysig, dwi'n meddwl, achos mae'n crynhoi, felly, y ddwy ochr. Felly, yr hanner gyntaf yn yr 20fed ganrif, felly'r disgwrs wareiddiad yma, ond hefyd y ddisgwrs mwy gyfoes, mewn ffordd. Felly, 1965, mae'n eitha gynnar o ran sut mae yr ariannu'n wedi datblygu. Felly, yr enghraifft, yn 1979, oedd pobl yn dal i ddathlu canlwyddiant Conquest yr Anialwch. Felly, yn dathlu bod y wladwriaeth wedi cael gwared ar y barbariaid yna. A'r Cymru, felly, yn rhoi barch i'r gyfeillgarwch, felly, yn 65. Felly, yn mynd ymlaen felly gyda dathliadau Porthmadryn ar gwedd bresynol y dathliad. Felly, yn 1991, ceir sylw yn y drafod ar gwasanaeth ecumenaidd fel rhan o'r dathliadau yn Porthmadryn. A dwi'n credu mai dyna man gychwyn bresenoldeb cymunedau brodorol yn y dathliadau. Does na ddim sôn cyn hynny ar wahân i 65. Felly, os ydym ni'n cofio bod y bresenoldeb yna yn drawiadol yn 65, mae'n ail ddechrau 1991, a wedyn yn y 90au cynnar mae yna digwyddiadau tebyg yn Trelew ac yn Porthmadryn, a wedyn erbyn 1995, mae dathliadau Porthmadryn yn cynnwys areithiau gan cynrychiolwyr y grwpiau yma, felly y Cymru a'r Brodorion. Ac mae'r Chronicle yn dweud, cyfeiriwyd at y ffaith bod y ddwy gynedl wedi llwyddo i fyw mewn heddwch a'i gilydd a phob amser wedi barchu dillad arbennig y naill a'r llall o fyw. Felly, dyna sy'n dod i'r amlwg yn y dathliadau yma yn Porthmadryn. Felly, yr ail gread o'r glanio a wedyn bod brodorion yn ddisgwyl y Cymru ac yn ei groesawu nhw, a wedyn mae yna ryw ail gread o'r gymau Olympaidd yma yn 67. Ond, unwaith eto, mae'r dalaeth, a'r wladwriaeth yn ffordd, wedi mabwysiadu, wedi cymryd mantais o'r cyfeillgarwch yma. Felly, erbyn hyn, enw'r ail gread yw Encuentro de Culturas, felly rhyw fath o cyfarfyddiad diwylliannol. Ac mae Porthmadryn yn ennill mwy o sylw oherwydd yr ailgread, ond hefyd mae'r perthynas yma yn rhan bwysig o sut mae Gaiman nawr yn diffinio ei hun. Felly, wel, dwi ddim yn dweud yma, ond felly o dan arbais Gaiman, mae'n dweud, Encuentro de Culturas, felly cyfarfyddiad diwylliannau, a wedyn yn amlwg mae'r poster yma yn gosod ochr yn ochr Arturo Roberts a Nawel Tiki Chanwa. Felly, dyna'r cyfan am nawr. Diolch yn fawr am wrando.